Yn gyntaf, ar am. Helo, Symai. Jerry Hunter ydw i. A Richard Wyn Jones ydw i, a croeso i ail gyfres podlediad Yr Hen Iaith, y podlediad lle mae'r Americanwr holl wybodus yma yn ceisio addysgu'r Cymro tlawd yma ynglŷn â cyfoeth i iaith ei hun. Da ni ar gael ar y ffrydiau podlediadau i gyd, da ni ar gael ar YouTube, da ni ar gael yn gyntaf wrth gwrs, Jerry, trwy am! Yn gyntaf ar am. Yn gyntaf ar am. Wel, granda, mi fydd bobl sy'n gwylio yn gweld bod yna rhywbeth yn wahanol, achos am y tro cyntaf erioed, da ni mewn dau fan gwahanol. Lle wyt ti yn y byd mawr yma, Jerry? Dyn ni'n gynhyrchiad traws-Atlantic ar hymryd. Ie, dwi yma yn yr Unol Daleithiau, ym Mhrifysgol Harvard yn Massachusetts. Ac felly, 5 awr o honiaeth amser y tro hwn, lle da. A'n gobeithio fydd y drafodaeth yr un mor fywiog ag erioed. Wel, gawn ni weld ynde. Mater i'r gwylwyr a'r grandawyr benderfynu di hynna. Reit, a nes i ddeud bod ni'n cychwyn ail gyfres ar ôl rhyw 31 o raglenni neu rhywbeth fel yn y gyfres gyntaf. Dyma'r ail gyfres. Felly, be da ni'n mynd i fod ni'n wneud yn yr ail gyfres, Jerry? Wel, da iawn. Ac yn wir, mae'r bennod gyntaf hon yn rhyw gyflwyniad i'r ail gyfres a dyn ni am osod sylfaeni ar gyfer yr hyn sy'n dŵad. Felly, mi oedd y gyfres gyntaf yn canolbwyntio ar llenyddiaeth Gymraeg o'r cyfnod canol ynda? Ac felly, yn yr ail gyfres, dyn ni am drafod llenyddiaeth Gymraeg y cyfnod modern cynnar, gan ddechrau gyda'r unfed ganrif a'r bymtheg. Yr unfed ganrif a'r bymtheg, oce. Yr unfed ganrif a'r bymtheg, cyfnod y tuduriaid ynda. Mae'n gyfnod hynod ddiddorol o ran hanes llenyddiaeth Gymraeg, achos mi oedd na gymaint o newidiadau yn y cyfnod a oedd yn trawsffurfio Cymdeithas Cymru o ran gwleidyddiaeth, o ran technoleg, o ran crefydd, o ran dysg ac addysg, ac wrth gwrs mi oedd yr holl newidiadau yn trawsffurfio o'r hen Gymru Gymraeg ac yn herio beirdd ac awduron ynde, o ran sgwennu mewn ffyrdd newydd, ymaddasu, goroesi hwyrach, ynde, felly mae'n gyfle gwych i weld yr hen draddodiad llenyddol Cymraeg yn addasu, yn wynebu her, yn gwegian weithiau, yn datblygu mewn ffyrdd newydd, ac mae'n ffordd wych o ystyried y berthynas rhwng llenyddiaeth Gymraeg a'r cyfnod hanesyddol cyffrous yma, lle. A mae yna ddau beth, wrth gwrs, sy'n bersonol i chdi a fi ynglŷn â'r cyfnod yma. Fi fel hogyn o Benmynydd, cartref y tuduriaid, ynddo cyfraniad mawr fy mhentre i'r byd, Duw yn helpo ni. Ac yn achos di, os dwi'n cofio, Jerry, ti'n gwybod rhywbeth am y cyfnod yma? Yn wahanol i'r stwff da ni wedi gwneud yn y cyfres gyntaf. Wel, ie. Ti ar diriogaeth mwy sad yma, wyt ti? Wel, dwi'n rhaid lot fawr o waith yn gweld ar llenyddiaeth Gymraeg y cyfnod yma, mwy na dim y deud i gwir. Felly, gen i lot fawr i ddeud. Ac awn ni i gryn fanylder hefyd, mae'n siŵr. So, sawl rhaglen sy'n mynd i fod yn y gyfres yma? Dwi'n mynd i gadw chdi ato fo, ond yn fras. Hanner cant, dwi'n mynd. Hanner cant. Gari weld. So mae'n gymaint o ddeud. Mae Richard Martin sydd yn recordio hwn wedi cael rhyw berlewig yn y gornol rwan yn meddwl am hanner cant o raglenni. Wel, chwarae. Ond, wrth gwrs, mae yna fwy o lenyddiaeth Gymraeg o'r cyfnod yma, achos yn yr Oesau Canol, gwrs, mi oedd llawysgrifan, bethau bregus, mae'n rhai testunau sy'n groesi, mae yna fwy o bethau. A dyn ni am ddechrau trafod y ffactorau a oedd yn gyfrifol am dŵf, neu y ffaith bod yn fwy o beth wedi goroesi nes ymlaen yn y bennod yma. Ond dwi'n meddwl fysa'n well i ni drio fynd trwy'r ffactorau a oedd yn trawsffurfio cymdeithas yn y cyfnod yn yr unfed ganrif ar bymtheg ynda, ac yn effeithio gymaint ar llenyddiaeth Gymraeg. Beth sy'n galluogi i wahaniaethu rhwng y cyfnod canoloesol a'r cyfnod modern cynnar. Ar y diwedd, dwi am herio popeth, dwi am ddeud yn ystod yr hanner o nesa, a wedyn cynnig ffordd arall o edrych ar hanes. Ond yn gyntaf, na ni ganolbwyntio ar holl bethau sy'n gwahaniaethu rhwng yr Oesau Canol yng Nghymru a'r cyfnod modern cynnar, gan ganolbwyntio ar yr unfed ganrif ar bymtheg. Yn gyntaf, gwleidyddiaeth, oes y tuduriaid, fel dydys di hocyn o Benmynydd yn dderaf,
Harry Tudur o'r orsedd yn Lloegr yn 1845 gan ddechrau cyfnod y Tuduriaid yn parhau trwy'r ganrif nesaf hyd at farwolaeth Elizabeth y gyntaf yn 1613. Felly mae'n gyfnod o newid mawr o ran y drefn gwleidyddol gyda'r rhan fwyaf o'r Tuduriaid yn canol ei grym yn Llundain. Wrth gwrs, y deddfau uno yng nghyfnod Harri'r Wythfed rhwng 1536 a 1543. Nid yna oedd yr enw ar y pryd, cofiwch, a dyna beth yn gael nhw heddiw. Yn dyleu'r hen drefn o'r hen fers, y mers, y march, yn Saesneg, yr hen fers Gymraeg a'r dywysogaeth, yn llythrenol yn ail-lunio map Cymru, yn llunio holl Gymru, yr hen dywysogaeth a'r ffurf siroedd. Y tair sir ar ddeg, felly. Y tair sir ar ddeg. Mae syfed a'r holl hen enwa cyfarwydd yna. Ac yn ôl iaith y deddfau yn dyleu all and singular sinister usages and customs yng Nghymru. Hynny yw, yn ceisio sicrhau bod Cymru yn debygach i Loegr ynddo. Mae hynny'n beth pwysig iawn. Ac wrth gwrs, y rhan o'r deddfau yna mae pobl yn gwybod amdano fo fwyaf. Y deddf yn dweud mae Saesneg oedd iaith swyddogol llywodraeth. No people that use the Welsh speech shall have or enjoy any manner of office or fees within the realm. Felly, o ran yr iaith Gymraeg a llenyddiaeth, mae'n colli statws o ran y byd gyhoeddus, felly mae'n holl bwysig. Ond mae'n gymlaeth. A dileu y cyfreithiau Cymreig, ynddo? Ti'n unffurfioli Cymru a Lloegr, ynddo? Troi yr un gyfundrefn fel rhan, wrth gwrs, o brosiect ehangach gan y Tuduriaid i ganoli ac unffurfioli'r wladwriaeth drwy fydd yr enw, ynddo? Yn union. A dyleu y hen gyfreithiau Cymreig, cyfraith Hwel Dda, nathon ni drafod nhw dipyn yn ystod y gyfres gyntaf o'r llenyddiaeth yr Oesau Canol, felly mae'n newid rhywbeth sy'n ganolog i strwythur cymdeithas. Ond cofiwch mae'n debyg oedd uchelwyr Cymreig yn y cyfnod yn croesawu hyn, achos mae'n teimlo bod hyn yn gwneud nhw'n fwy cyfartal a'r Saeson yn llygad y gyfraith, felly mae hynny'n ddiddorol. A mae'r cyferbyniad hefo, da ni ddim yn gwybod be oedd y werin bobl yng Nghymru yn meddwl am be da ni bellach yn galw'r deddfa yna, ond da ni'n gwybod yn yr Alban, wrth gwrs, yn 1777, oedd yna riot, oedd dorf yng Nghaeredin yn gryf yn erbyn yr Undeb a Lloegr. Da ni'n meddwl bod yr uchelwyr yng Nghymru o blaid, ond da ni'n gwybod dim byd ynglyn â barn y werin bobl. Yn union. A hefyd, gan fod Cymru yn cael ei gwneud yn ffurfiol yn rhan ymarferol o Loegr, mae'n bwysig nodi bod Lloegr yn newid a Chymru'n rhan ohoni da. Hynny yw, Harri'r Wythfed, neu un o'i ddeddfau ar ddechrau'r 1530, ddedodd this realm of England is an empire. Dechrau sôn am yr ymhyrodraeth Saesneg sy'n troi mewn yr ymhyrodraeth Brydeinig. Mae hynna gyn datblygu a Chymru yn rhan ohono fo. Nath yr hanesydd Gwynalf Williams sôn am y Cymru fel junior partners in the new British state, a bod y Cymru wedi ymdaflu i ryw raddau, cyn bellach mae'n gallu gweld, fel ti'n dweud, mae'n tystiolaeth sy'n perthyn i agweddau haen ychydig Cymdeithas Cymru, yr uchelwyr sydd yn cael ei gofnodi ar y cyfa. Am felly eithriad o bosib ond na ni ddod at hynny gyda'r barddoniaeth. Felly gwleidyddiaeth yn newid yn fawr iawn. A wedyn be arall sy'n newid yn y cyfnod yma? Technoleg. Er enghraifft, technoleg filwrol yn datblygu. Brwydr St Matthew yn Awst 1512 rhwng llynges Saesneg a llynges Lydewig Ffrengig, y frwydr Ewropeaidd gyntaf ar y môr gyda chanonau am pwdwr gwn yn cael ei ddefnyddio yn allweddol. A mi'n cael pethau fel yn newid. A gyda llaw, mi welwn ni'n ystod y penodol nesaf, mae llawer iawn o'n beirdd a'n awduron Cymraeg ni o'r cyfnod yn filwyr neu'n gapteiniad llong. Felly, dydy ddim yn amherthnas ond o ran technoleg, yr hyn sy'n bwysig i ni yw dyfodiad y wasg a'r graffu. Y wasg a'r graffu. Ond yn gyntaf, o ran technoleg, mi oedd yna dechnoleg gyfathrebu arall, oedd wedi bod yn ymledu cyn y cyfnod yma, sef papur.
Unwaith eto nôl yn y gyfres gyntaf, ni'n sôn am... Memrwn, croen llon neu rhywbeth. Ie, memrwn da o'r llawysgrifau Cymraeg canoloesol. Bydd o'n lot o waith i droi croen llo yn ddalen o ddefnydd i sgwennu arni hi llydel, ac yn ddrud ac yn llafurus, yn gostus, reit, ac ond ddath papur o'r Yr Canol o Ogledd Africa, ac mae llawysgrif Gymraeg gyntaf sy'n cynnwys y dalen y papur o'r tua chanol y 15fed ganrif, dweud i gwir. Ond dyn ni'n gweld papur yn ymledu. And wrth gwrs, mae papur yn haws i'w gynhyrchu na memrwn. Mae'n rhatach. Felly mae'r ffaith bod papur ar gael yn gwneud y wasg argraffu yn bosib mewn ffordd fel cyfrwng ratach. Ond wedyn dyma'r wasg argraffu yn dŵad. Mae pobl wrth gwrs yn gwybod, neu llawer o pobl yn gwybod am y Beibl Lladin gafodd ei argraffu gan Johannes Gutenberg yn Maint, dinas Almaenig, tua chanol y 15fed ganrif, right? So dyma'r llyfr cyntaf i gael ei argraffu gyda ffontiau symudol ar wasg argraffu. Felly, ond nath o gymryd spel i'r dechnoleg honno gyrraedd yr iaith Gymraeg, neu yr iaith Gymraeg gyrraedd y dechnoleg. Ond mae yna gymeriad pwysig na ni sôn amdano fo mewn pennod neu ddwy neu dair. Ellis Griffith, un o rwy'n bydd yn dod yn un o ffrindiau'r pod, dwi'n teimlo fydd Ellis Griffith. Mae'n siŵr, bydd. I ffwrdd o gymeriad. A mi sgwennodd o gafodd i eni tua diwedd y 15fed ganrif, a marw tua chanol yr 11fed ganrif o 15, mi sgwennodd hanes y byd, chronicle y byd yn Gymraeg, sy'n destun hirfaeth na ni drafod o yn hirfaeth, achos mae'n diddorol iawn. Ond, dwi eisiau i ti, dwi wedi e-bostio dyfyniadau ti, Richard. Fedrem roi darnau o bapur i chdi fel yn y gyfres ddwytha. Mae'n o ddyfyniad, dyma Ellis Griffith, yn ystod, 1530, 1540 yn disgrifio dyfodiad print, dyfodiad y wasg argraffu. Un o le oedd Ellis Griffith yn wreiddiol? O Sir y Flint. Gronadus a llanasa Sir y Flint. Na chdi, chwarae teg. Oedd yn filwr proffesiynol ac yn byw yng Nghalei, yn Ffrainc, ar y pryd. Dwi'n cofio chdi'n gweithio ar y boi yma, felly dwi'n... Reit, dyma Ellis Griffith. Dechreuwyd prentio llyfrau gyntaf erioed mewn dinas o Almaen. Yr hon a elwyr Magwns. Mainz, felly. I ffwrdd ein Mainz, Magwns. Magwns. Dwi'n dychmygu efo acen Sir y Flint mawr yn ben Magwns. Y grefft y sydd wedi amlhau yn fawr drwy'r holl fyd ers hynny hyd heddiw. Y grefft a fi achosi bobl y byd i gaffael llawer mwy o ddysg ac o wybodaetha yn enwedig ymysg y cyffredin nag a fysai erioed yn y blaen. A dwi'n gallu dallt hwn. Mae hwn yn wirthiol, Jerry. Da iawn, da di Ellis Griffith. Ac felly, i ddod o yn sgwennu mewn llawysgrif, heb obaith o gyhoeddi waith ei hun, dwi'n meddwl, achos y mor fawr. Eto, mae'n sôn am ddyfodiad y cyfrwng newydd, print, y wasg a graffu. A mae'n disgrifio yr hyn sy'n bwysig am ddyfodiad print. Y dda iawn, mae'n ffordd i wedig y bobl gyffredin cael fwy o wybodaeth. Y grefft a fi achosi bobl y byd i gaffael llawer mwy o ddysg ac o wybodaethau yn enwedig ymysg y cyffredin na gyfiasau erioed o'r blaen. Yn union, mae'n dweud y cyfa, chwarae teg iddo. So dyna awdur Cymraeg o'r cyfnod sy'n crisialu pwysigrwydd dyfodiad print ar wasg a graffu ynddo. Ond, Jerry, nes ti grybwyll y Beibl, a dwi'n cymryd na un o'r newidiadau mawr arall yn y cyfnod yma, ydy yn y myd crefydd ynddo. Na ni ddod ar hynny mewn munud. Na ti. Mewn munud. Mwy o dechnoleg. Wel gan orffen trafod y wasg a graffu. Felly, mi fysa'n cymryd rhyw ganrif, agos iawn a ganrif o gyfnod gyhoeddi Beibl Gutenberg i'r llyfr Cymraeg cyntaf gael ei argraffu. Pryd fydda hwnna, Jerry, yn fras? 1546. 1546. Llyfr wedi gyhoeddi gan Sir John Prys,
yn y flwyddyn 1546, tu a chanol y ganrif felly. Does ddim teitl go iawn, felly dyn ni'n defnyddio'r geiriau cynta yn y llyfr hwn, dyn ni alw fo, yn y llyfr hwn. Llyfryn bach sy'n cynnwys deunydd crefyddol, felly bron rhyw ganrif ar ôl i'r wasg a graffu ddechrau yn Ewrop. Ond mae'r llyfr cyntaf, oedd hwnna wedi cael ei argraffu yng Nghymru, neu llyfr... Na, ni drafod hynny'n fan y lap. Na ti, yna fo. Oedd y tuduriaid, fel dyn ni newydd ddeud, yn canol ei grym, y wasg ar graffu oedd y dechnoleg newydd, felly trwy gyfraith, mond yn Llundain, wedyn Llundain Rhydychen a Chaergrawnt, oedd yn bosib i argraffu llyfrau. Felly oedd rhaid i Gymru, fel Sir John Pryce, fynd i Llundain i argraffu llyfrau. Na, ni drafod hynny mewn manylder, mewn cwbl o benodau. Iawn, ond mae'n bwysig oed, dyn ni'n cymryd llyfrau yn ganiataol, hwyrach mae llyfrau yn mynd yn dechnoleg ein ffasiwn, oedd i bobl droi at dechnoleg ddigidol i ddarllen, dollen ar ei ffona ac ar sgrin ac yn y blaen. Ond mae'n bwysig cofio gymaint o newid ydi o, unwaith mae gennych chi lyfr a llyfrau sy'n cael eu hargraffu, nid llawysgrif ganoloesol sy'n beth pren a gwerthfawr mond un copi sydd. Mae rhyw fynach yn gorau copio'r holl beth allan gyda'i law i greu copi. Unwaith ydych chi'n gallu argraffu 100, 200, 1000, 5,000 o gopïau. Mae'n ymledu dydy, mae disg yn cael ei ledaenu. Ac mae yna lawer o athronwyr a meddylwyr sydd wedi trafod arwyddocad print ar wasg a graffu. Un enwocol bosib yw Marshall McLuhan o Ganada, sy'n gyfio iawn, a'i lyfr ddechrau 1960, y Gutenberg Galaxy, yn awgrymu bod dyfodol y wasg a graffu gyda Gutenberg wedi creu rhyw fudusawd newydd o ran y hil yn ôl. A rhywbeth, jyst cwbl o bethau ddeddol, bod print wedi creu patrymau newydd o ddiwylliant ac yn y blaen, yn newid y ffordd yn ei meddwl am iaith. Felly gan un o bethau mawr... Ond beth sy'n ddiddorol i fi, Jerry, yn hynny, ydy bod y cysylltiad rhwng y drefn wleidyddol newydd a'r dechnoleg newydd yma. Ti'n meddwl am, dwi'n siŵr bod ti'n cofio cystadlu fi, Jerry, yn y 60au, 70au pan oedden ni'n iau, os oedd yna rhyw coup d'etat mewn rhyw wlad bellenig, fyddan nhw'n mynd am yr gorsaf dyledu a'r gorsaf radio, achos dyna oedd y ffordd oedd grym yn cael i'w gynnal a'i drosglwyddo ar gweisg yma'n Llundain ac wedyn yn Rhydychen ac ddim yng Nghymru am spel yn ddiddorol. Wel, heddiw, mae gwledydd fel China a Rwsia yn rheoli mynediad ar Google. Wrth gwrs, yn hollol. Yn union, yr un math o beth. Sori, dwi'n tarfu yna chdi, neidio ymlaen. Felly, dyna un o'r gwaniaethau mawr rhwng y cyfnod canoloesoedd dan sôn y gyfres gyntaf ar cyfnod modern cynnar. Mae gennym ni 3 chyfrwng bellach o ran creu a throsglwyddo llenyddiaeth o'r ffordd. Y cyfrwng llafar, y cyfrwng ysgrifenedig, yn ei meddwl pobl dal yn creu llawysgrifau, sgwennu mewn llawysgrifau, a hefyd cyfrwng newydd y wasg a'r graffu. A gan ddyfynu Marshall McLuhan eto, the medium is the message, y ffaith bod y cyfrwng ei hun mor bwysig. Felly dwi'n sôn oes y llyfr printedig. Iawn? Technoleg. So, gwleidyddiaeth, technoleg, reit? Y drydydd peth fel ti wedi rhagweld crefydd, mewn ffordd fawr. Dyma gyfnod y diwygiad Protestanaidd yn trawsffurfiol. Mae'n amhosib dychmygu Cymru, hyd yn oed yn yr oes secular hon, heb y capeli ar eglwysi Anglicanaidd ac yn y blaen, sy'n mewn pentrefi hyd yn o'r stwar wedi troi mewn i gartrefi bellach ac yn y blaen. Ond ydych chi'n gweld o Protestaniaeth ar dirwedd Cymru, heb sôn am ddiwylliant ac yn enwedig ar llenyddiaeth Gymraeg heddiw. Felly, Protestaniaeth, dwi'n gwybod pobl heddiw yn aml ddim yn gwybod ei hanes crefyddol, felly mae werth i twtlaw. Ni ddechreuodd efo Martin Luther yn Wittenberg yn 1517. Hwy cyhoeddi i syniadau. Yn hoelio i'w broclamasiwn at y drws, ynddo? Erigion, so mae'n dechrau yn y cyfnod yn sôn dan efo. A wedyn yn Lloegr, ac wrth gwrs y Cymru yn cael ei wneud yn rhan o Lloegr, dyma Harri'r Wyther. Mae pobl yn gwybod, mae'r bennod hon yn hanes Prydain yn cael ei dysgu reit aml dwi'n meddwl mewn ysgolion yn Cymru. At syrffed, fyswn i'n dweud. Felly, Harri'r Wyther am ysgariau reg gyntaf Catherine o Aragon. Ac felly, mwyn ysgaru yn y pen draw, mae'n cefnu ar yr eglwys Gatholig ac awdurdod y pab yn Rhufain.
Mae'n gwneud hyn yn ffurfio rai, mae'n bwysig yn ffurfio 1534. Mae'n gyda deddf goruchafiaeth, the act of supremacy, yn gwneud Harri'r Wythfed, Brennan Lloegr yw pen yr eglwys bellach, right? Mae hynna'n agoblygiadau anferthol. Mae yna rhyw fardd dienw, dwi'n meddwl, yng Nghymru, sy'n cyfeirio ar y dechrau at brotestaniaeth fel ffydd y Saeson, reit? O, dyw, oce, na ti. Bod Cymru yn draddodiadol, yn geidwadol ac am barhau fel yr oedd. Ond mae yna eithriadau hefyd. Dyn ni am drafod Cymru a oedd wedi cael ei haddysg mewn prifysgolion, yn ddyneiddwyr, na ni ddiffinio hynny nes ymlaen, ac yn brotestaniaid cynnar. Mi oedd Ellis Griffith yn protestant cynnar gyda llaw, na ni drafod o eto. Felly mae'n gymlath. Ond, dyn ni'n gweld o ran goblygiadau yn hermau llenyddiaeth Gymraeg, mae'n lawr ohonyn nhw. Da ac drwg mewn ffordd, reit? Felly, Pam ti'n dweud drwg? Dwi'n siŵr bod da ni'n mynd ar ôl hynny, ond yn fras i roed rhyw syniad. Be di'r ochr negyddol? Wel, ar ôl cefnu ar yr eglwys Gatholig yn Rhufain, un o'r pethau cyntaf nath wedyn oedd diddymu'r mynachdau, reit? Rhwng 1536 a 1541, dyma swyddogion Harri'r Wythfed gan gynnwys nifer o uchelwyr Cymraeg, na ni drafod nes ymlaen yn y gyfres, ati i ddiddymu y mynachdau, mynachlogydd, Ystrad Fflir, Ystrad Marchell, a llwyth o'n nhw da. A oedd wedi bod, wrth gwrs, yn nodweddion amlwg o ran tirwedd, o ran diwylliant, ond o ran llenyddiaeth Gymraeg. Yn yr Oesau Canol, wrth gwrs, mi oedden nhw'n ganolog i greu llawysgrifau, iawn? Llyfr Gwyn Rhydderch wedi chreu yn scriptorium, fath ei ffatri llenyddol mewn ffordd, Ystrad Fflir. Mi oedd hynny wedi darfod yn gyfan gwbl, ond mi oedd creu llawysgrifau wedi symud i rhyw beioedd, rhyw lleg cyn diwedd yr Oesau Canol. Ond mi oedd y mynachdau dal yn aml a llyfrgell yn cynnwys hein lawysgrifau Cymraeg. Weithiau, dyn ni'n gweld cysylltiad rhwng pobl dal wrth i'n creu llawysgrifau a mynachdau. Ond felly mi oedd rhai mynachdau yn fannau a oedd yn cadw ac yn diogelu hen llenyddiaeth Gymraeg. Ond, o bosib yn bwysicach, mi oedd y mynachdau yn parhau i ysbrydoli llenyddiaeth newydd. Mae yna duedd yng Nghymru, mi oedd y duedd, gan fod hanes Cymru wedi sgwennu i raddau helaeth tan yn ddiweddar gan haneswyr academaidd da, ond oedd hefyd yn ymneilltuwyr Cymraeg o ran crefydd, yn fethodistiaid da ac yn y blaen, ac yn teddu gweld hyn fel peth da, achos wrth gwrs, oedd beth da bod y mynachdau wedi dyddymu, gan fod hynny'n rhan o broses o symud tu at y Gymru Brotestanaidd, ac yn y pendraw o diwygiad methodistaidd a'r math o grefydd yr oedden nhw yn ei arddel, yn ei capelu, yn 1950, rhywbeth tiliolegol, llinell syth yn dweud, oce, peth da. Ac felly mi oedd haneswyr yn aml yn pethau dweud, mi oedd mynachdau wedi pydru ac yn hein goeden wedi marw ac yn barod i cael ei bwrw drosodd ac yn y blaen. Ond doedd hynny ddim, mi oedden nhw wedi crybachu ers yr Oesau Canol fel sefydliadau mewn nifer o ffyrdd. Ond eto, mi oedd rhai mynachdau yn parhau i fod yn fannau cynhyrchu, creu llenyddiaeth Gymraeg gyfoes newydd. Mi oedden nhw'n ysbryd o hynny. Mi oedd abad, pennaeth mynachdy, yn dŵad bob tro o deulu uchelwrol, fel yr oedd uchelwyr yn noddi beirdd, yn croesawu beirdd proffesiynol yn dod i'w plastau, i ganu mawl, i gyfeiriad telyn am mwynhau gwleddau, derbyn nawdd. Mi oedd ambell abad yn ei fynachdy, fel uchelwr yn ei lys, yn croesawu beirdd. Mi oedd beirdd yn canu mawl, cywyddau ac awdla, ac yn cael ei talu amdano fo. Felly, mi oedd y mynachdau yng Nghymru, hyd yn oed ar ddechrau'r unfed ganrif ar bymtheg, yn ffynonell bwysig o nawdd i'r beirdd Cymraeg. Felly, unwaith chi'n dyddymu mynachdau, mae'r beirdd Cymraeg yn colli un ffynonell bwysig. Oedden ni cynnal nhw yn ariannol. Ti'n beth sy'n newydd yn haro, falle bod hyn yn fus yn araf iawn a bod pawb arall wedi meddwl hynny yn barod, ond ti'n meddwl am yr chwyldroadau yma ti
crybwyll, yr un gwleidyddol, yr un technolegol, yr un crefyddol. Os ti'n meddwl amdano fo, mae yna 10 mlynedd yng Nghymru rhwng 1535 a 1545-46, lle mae hynna i gyd yn digwydd mewn un cyfnod. Ti'n cael y deddfa uno, fel da ni bellach yn ei galw nhw, yn dileu'r hen drefn gyfreithiol, hen weddillion y drefn cyn y gonquest yn mynd hefyd. Mae gen ti'r mynachlogydd i gyd yn cael ei diddymu yn orfodol, a wedyn ti'n cael printio'r llyfr cynta yn 1540. Mae i gyd yn digwydd mewn cyfnod mor gywasgedig yn dydi. Mae o fel... Yn hollol. Felly mae'n union, fel ti'n gweld, mae'n hawdd credu y dylwn ni ddiffinio dechreu'r y cyfnod modern cynnar efo'r holl beth yma'n digwydd. Sawl deergryn mewn ffordd, ysbryd gymdeithas. A fel ti'n dweud, cymaint wedi gwneud yn rhaid. Of gwrs, mae beirdd ac awduron yn gorau ymateb i hynna. Mewn ffordd ymarferol, a beirdd yn colli nawdd. So mae'n mynd i fyw heb gymaint o bobl i dalu iddyn nhw. A seilia'r hen gymdeithas yn cael ei sgipo'r neilltu. Hollol, mae gymaint o llenyddiaeth Gymraeg yn grefyddol, mae crefydd yn newid yn syfrdanol dros nos. Yn union, felly mae'n lawr o'n bethau. Hollol. Wedyn, un peth arall sy'n dŵad, dyn ni'n sôn am yn yr unfed ganrif bymtheg yng Nghymru, oes pa mae'r dadeni disg, nad oedd neb yn defnyddio'r ymadrodd yn Gymraeg yn y cyfnod, ond y dadeni disg, y Renaissance, yn dechrau cyrraedd Cymru. A dyneiddiaeth, humanism, dyneiddiaeth. Mi oedd uchelwyr o Gymru yn mynd i brifysgol yn Lloegr, yn Rhydychen a Chargrawnt. Ambell un yn mynd bellach i astudio mewn prifysgol y cyfandir lle, ac yn dilyn cwrs gradd penodol, yn dysgu am y dyniaethau lle, yn mynd yn dyneiddiwr, ac yn dod nôl i Gymru gyda syniadau newydd wedi bod yn astudio Lladin a'r hen Roeg a clasuron Lladin a Groeg ac yn y blaen, a syniadau newydd am sut i ailwampio'r iaith Gymraeg a'i gwneud hi'n gyfrwng sy'n deilwng, ac mi oedd hi'n barod cofio, ond ailwampio'r Gymraeg i wneud ni tîm nhw yn gyfrwng teilwng i draddodi disg a gwyddoniaeth a'r cyfodydau i gyd. So, syniadau newydd am addysg a'r disg yn cyrraedd hefyd, da. Ond hefyd, mae hwn yn obsesiwn gynnau, Jerry, felly mae berig bod fi'n mynd ar gyfeilion, ond dechrau'r 15fed ganrif, mae yna gymaint, reit ar draws Ewrop, mae'r prifysgolion mae'n cael ei sefydlu, ac wrth gwrs maen nhw'n holl bwysig o ran y dadeni dysg a'r holl bethau ti'n newydd gyfeirio, ond wrth gwrs ddim un yng Nghymru ynde. Yn yr Alban mae gen ti Aberdeen a Glasgow a Caeredin yn cael ei sefydlu yma, yn Lloegr yn amlwg, ond dim byd yng Nghymru, felly Cymru... Gan fod gwrthryfel wedi methu. Felly be da ni'n gael yng Nghymru ydy mae pawb sydd eisiau'r math o'n addysg yn mynd. Ia, yn union. Felly yn y cyfnod yma, mae Cymru'n cael ei wneud yn rhan ffurfiol Loegr. Mae Cymru'n gorau mynd i brifysgolion yn Lloegr i gael y math yma addysg. Mae'n gorau mynd i Lundain i argraffu llyfrau Cymraeg ac yn y blaen. Yna ni drafod hynny mewn manylder. Wanta, dyn ni'n gwybod yr holl ffactorau hyn yn cyfuno mewn wahanol ffyrdd i hybu un datblygiad mawr arall. Un sy'n gwbl allweddol i llenyddiaeth, iawn? Yr gallu sylfaenol i ysgrifennu a darllen llenyddiaeth, sef llythrennedd, reit? Llythrennedd. I ddarllen llyfr, ydych chi'n gwybod bod yn llythrennog yn gallu darllen. A mae rhywbeth dyn ni'n gymryd yn ganiataol, achos mae pawb yn cael ei ddysgu i ddarllen oed ifanc iawn, a dechrau'r ysgol yng Nghymru heddiw, wrth gwrs, mae bron pawb yn ei nabod yn llythrennog, ond mi oedd llythrennedd yn sgil, yn grefft, prin iawn yn yr Oesau Canol, am dibynnu ar y cyfnod a'r wlad, ond 100, llai nag 100, 200-300 o boblogaeth yn gallu ysgrifennu a darllen yn yr Oesau Canol mewn gwahanol gyfnodau, ac felly mi oedd yn beth prin, peth brintedig iawn, ond oherwydd protestaniaeth, dyn ni trafod agweddau negyddol ar y diwygiad protestannaidd yn dyddymu mynachdau yng Nghymru, ond rhywbeth cadarnhaol o safbwynt llenyddiaeth oedd y ffaith bod protestaniaeth yn rhoi fwy o
pwyslais ar y gair, gair Duw, y Beibl, lle. Nid ystym yn eglwys a gwrando ar y ffurien pregethu, ond darllen dy Beibl dros ych chi. Mae hynny'n dwysau gyda mathau eraill o brotestaniaeth, yn dwysau puritaniaeth nes ymlaen, yn mwy o bwyslais ar hyn. Felly, ond dyn ni'n gweld, mae yna awydd i fynd yn llythrenog, i ddarllen y Beibl. Felly mae crefydd yn holl bwysig gyda'n hyrwydd o hyn. Crefydd, y wasg a graffu fel ni'n trafod yn barod yn y haws, y ladwriaeth sydd am sicrhau unffurfiaeth, sy'n golygu iawn dal am hynna, os ydych chi eisiau gweld y deddfau uno fel rhywbeth negyddol, iawn dal yw cyhoeddi'r Beibl Cymraeg, oherwydd y ffaith bod y Frenhines Elizabeth wedi mynnu, wedi gorchymyn esgobion Cymru a Henffor i gyhoeddi'r Beibl Cymraeg. Felly, na ni drafod hynny mewn manylder eto. Ond, dyn ni'n gweld a syniadau newydd am addysg o bosib yn chwarae rhan hefyd. Felly, mae llythrenedd yn tyfu, iawn? Yn cynyddu, Ac mae hyn yn ofnadwy ddiddorol, achos wrth gwrs mae'n haws i awduron gyrraedd cynulleidfa gyda llyfrau ac yn y blaen, ond hefyd o ran yr ail gyfrwng o'r tri, llafar, ysgrifennu, print, y cyfrwng sgrifenedig lle, mae yna lawer o lawysgrifau yn cael ei creu, a dyn ni'n gweld barddoniaeth yn cael ei barddoniaeth o fath newydd yn cael ei chofnodi. Hynny yw, math o gerddi mae'n debyg oedd wedi bod o gwmpas ers canrifoedd, ond yn perthyn i ryw is-traddodiad gwerinol. Cerddi yn aml gan feirdd dienw, ond sy'n cael ei canu mewn llais benywaidd, y math o ganeuon gwerin y gallu disgwyl i fenywad i canu. Math o bethau fysa rhywun ddim wedi mynd i drafferth i'w cofnodi mewn llawysgrif yn yr Oesau Canol. Ond gan bod yna fwy o lythrenedd, mae yna fwy o bobl yn sgwennu, mae papur yn haws i gael, mae mathau eraill o llenyddiaeth Gymraeg yn cael ei cofnodi. Felly, dyn ni'n gweld mwy o'r darlun o ran diwylliant Cymraeg oherwydd tŵl. So, falle bod yr terminoleg ddim yn iawn, mae yna ddemocrateiddio ar ddiwylliant yn ara bach, felly mae'n hyn. Oes, i ryw rafa. Hollol. Lleisiam gen... Chos yn y gyfres gyntaf, oedden ni'n trafod cwpl o weithiau ynglyn â pryd oedd y werin yn dod i fewn i llenyddiaeth Gymraeg. Mae yna fwy o lawer yn yr ail gyfres. Oes. Mae'n ffordd fawr, na ni sylwi ar enghreifftiau diddorol iawn o hynna, a fwy o dystiolaeth o ran merched sy'n mynd yn llythrennog ac yn y blaen hefyd, beth y diddorol ofnadwy. Felly, unwaith eto, os dyn ni'n trafod, a mi ydyn ni'n trafod llenyddiaeth Gymraeg, mae llythrennedd yn gallu sylfaenol i ysgrifennu a darllen mor ganolog, a mae llythrennedd yn tyfu yn y cyfnod. Felly, diddorol ofnadwy a phwysig yn ydw. Iawn, felly, dyn ni wedi trafod yr holl ffactorau, yr holl bethau oedd yn trawsffurfio Cymdeithas yng Nghymru, yn creu rhyw holl rhwng yr hen gyfnod canoloesol a'r cyfnod newydd, y cyfnod modern cynnar, ac mae yna lawer iawn yna i'w ystyried fel dyn ni wedi drafod, ond mae yna ffordd o weld hyn oll mewn gola chydig bach yn wahanol hefyd, o safbwynt hanes llenyddiaeth Gymraeg, iawn? Mi oedd ysgolheigion yn aml, wrth gwrs, pan mae rhywun yn sgwennu llyfr, mae rhywun gorau tynnu terfyn yn rwla, dyn ni'n gorfod cyfnodoli, creu cyfnodau i sgwennu llyfrau, i ddysgu myfyrwyr ac yn y blaen. Ond mae cyfnodoli weithiau yn broses sy'n gallu gor-symleiddio a chamarwain. Mi oedd rhai ysgolheigion weithiau dweud, diwedd yr Oesau Canol yng Nghymru yw marwolaeth y bardd Tudur Aled yn y flwyddyn 1525. Mae Tudur Aled marw yn yno fo. Mae'r Oesau Canol yn Saunders Lewis, canrif fawr. Canrif fawr, mae'n dod i ben yn 1535 gyda'r deddfau uno Saunders ac yn y blaen. Felly, iawn i rw rafa, ond eto, ti'n bod, os ti'n edrych ar y sefyllfa o ochr ddynol, does bosib bod rhieni yn byw yn yr Oesau Canol a'i plant yn byw mewn cyfnod arall. Dyn ni'n dyn ni'n ddigon hen, dyn ni wedi byw trwy newidiadau mawr o ran technoleg. Dwi'n cofio pan nes i Aberystwyth gyntaf, y ti'n sgwennu dy drithodau fel llawr o fwrw yng Nghymru, yn llaw hir, de? Oedd o'n tad. Oedd hwnna'n syndod i... Ac oeddech chdi'n meddwl bod fi mor gyntefig, dwi'n cofio hynny. Wel, hollol. Ond so, yn yr un o daleithiau, oedden ni'n gorau teipio nhw ar hein, di Peter hen ffasiwn typewriters lle da, yn y cyfnod.
Ond na fo, ond wedyn, nathon ni ddiw trwy'r cyfnod pan oedd myfyrwyr yn sgwennu traethodau allan, a rwan mae pawb yn ddefnyddio prosesu'r geiriau cyfredur lle. Dechnoleg ddigidol, doedd yn e-bost pan oedden ni'n nabod ein gilydd gynta. Oedden ni'n sgwennu, ar ôl bod yng Nghymru pan eisiau ôl America gynta, oedden ni'n sgwennu llythyr a hen ffasiwn, snail mail, de. Yr hen ddyddiad, So, dyn ni wedi byw trwy cyfnodau newidiadau fel la, ond eto, mae'n lawr o bethau a mae'n bywydau ni am ddiwylliant sydd wedi aros mwy na lai'n debyg hynny yw. Ti'n meddwl? So, dyna beth dwi'n dweud o ran tynnu holl rhwng yr Oesau Canol a'r Cyfnod Modern Cynnar. Ond mae yna rhywbeth pwysig allan hynny, dwi'n meddwl, o safbwynt llenyddiaeth Gymraeg. Mae'n bwysig cofio bod llenyddiaeth Gymraeg yn unigryw, ynddo? Mae hanes llenyddiaeth Gymraeg yn unigryw, achos mae traddodiad llenyddol Cymraeg wedi datblygu, wedi esblygu, yn ei ffwr ei hun, yn wahanol i llenyddiaeth Saesneg a Ffrangeg ac Almaeneg yn y blaen. Felly mae'n duedd weithio o'na fo, dyn ni'n trafod llenyddiaeth Saesneg fel hyn, medieval, early modern, renaissance, beth bynnag. Felly dyn ni'n trafod y Gymraeg yr un fath. A mae bwysig cofio bod gan enwedig farddoniaeth Gymraeg i chyfnodau penodol, rhai wedi i hadnabod yn byr gynnar, deud i gwir. Felly, pan ni sôn farddoniaeth Gymraeg, am y fil o flynyddoedd gyntaf neu bynnag lle da. Mae pobl ar y cyfan sôn am 3 chyfnod, a dyn ni wedi trafod 2 ohonyn nhw yn y gyfres gyntaf, a dyn ni wedi dechrau trafod y 3 ohonyn nhw yn y gyfres gyntaf. Yn gyntaf, cyfnod y cynfeirdd neu'r hen gerdd, a Neirin, Taliesin ynddo, wedyn cyfnod beirdd y tywysogion, neu'r gogynfeirdd yn canu i tywysogion, cyn marwolaeth Llywelyn a Llywolan 1282, wedyn cyfnod beirdd yr uchelwyr neu'r cywyddwyr ynddo. Gyda mesur y cywydd yn dod yn brif gyfrwng o ran y canu caeth, dechrau gyda oes Dafydd ap Gwilym, yn ystod, ail chwarter y bedwarydd ganrif ar 10 ynddo. Ac y peth yw, mae cyfnod y cywyddwyr a beirdd yr uchelwyr yn parhau trwy'r unfed ganrif bymtheg i fewn yr ail ganrif bymtheg ynddo, a thu hwnt da. Felly, os ydym meddwl am hanes llenyddiaeth Gymraeg, a dyna beth ydym ni'n ei drafod yn y podlediad yma, mewn ffwrdd, mae'r cyfnod yn ymestyn o'r hanner cynta, y bedwarydd ganrif ar 10, y 1320 a 30, hyd at y 1670 a 80 a thu hwnt ynddo. A dyn ni'n gweld yr un ffurfiau llenyddol, englynion, cywyddau, awdlan, parhau, o ran y canu mawl beirdd proffesiynol, neu lled proffesiynol yn canu mawl i noddwyr, i uchelwyr, dwi'n gweld rhai o'r un themau, yr un dillio ganu yn parhau. Felly ar un wedd, mae'n bwysig cofio bod llenyddiaeth Gymraeg yn wahanol iawn, ac yn geidwadol ar un wedd, yn wahanol iawn yn Lloegr yn y cyfnod, yn oes y Tuduriaid, oes Elizabeth, yn y 1570 a 80, dyn ni'n gweld y soned yn dod yn ffasiwn o pobl fel Shakespeare yn sgwennu sonedau, serch ac yn y blaen. Mi ddedodd un bar Saesneg yn oes Elizabeth, Michael Drayton oedd un o fo, mi ddedodd o rhywbeth fel hyn. Fedra ddim meddwl acen, mae eisiau gwneud acens posh deill Lloegr. Mi ddedodd o, my muse, sef awen, my muse is rightly of the English strain that can not long one fashion entertain. Rhaid syniad bod beirdd Saesneg yn Llundain yn oes Elizabeth y gyntaf yn eisiau newid, maen nhw eisiau dilyn y ffasiwn diweddara o hyd, y soned yn dod i fewn y cyfandir. Ond mi oedd y beirdd Cymraeg traddodiad o ran y canu caeth. Mae'r canu rhydd bach yn wahanol, na i drafod hynny mewn pennod rhywbryd. Ond mae'r canu caeth yn parhau efo'r gynghanedd a'r mesurau fel y cywydd a'r englyn un o'r lunion ac y blaen. Yr un mesura yn cael ei ddefnyddio am ganrifoedd, ynddo? Felly mae'n geidwadaeth a fforhad hefyd. Sy'n nodweddu'r cyfnod hwn hefyd, da? Ia, mae'r cyferbyniad yna yn ddiddorol dydi. Os lici di'r dilyniant o ran ffurf, a wedyn, ond yn ymateb i chwildroadau hefyd, yn union. Ond yr un ffurfiau i adlywyrchu ag ystyried amgylchiadau cwbl wahanol. So mae hwnna'n sobor o ddiddorol, dydy. Ti wedi toro'r hoelen ar ei ffen. Ti wedi toro'r hoelen yn un ar ei ffen o ran un o'r pethau sy'n mor ddiddorol. Dyn ni'n gweld hen
ddulliau llenyddol Cymraeg i cael ei defnyddio i drafod pethau newydd. Ac yn wir, dyna fydd testyn y bennod nesaf. So, wel, mae hwnna, Jerry, mae hwnna wedi bod yn antur o bennod. Da ni wedi mynd drwy lot fawr o stwff. Mae wedi codi archwaith arna i ar gyfer gweddill y gyfres. Felly, diolch yn fawr iawn i ti. Dwi'n edrych ymlaen i gael parhau hefo'r bennod nesaf. Felly, diolch i chdi, Jerry. Diolch i chi am ymuno hefo ni. Cofiwch bod Yr Hen Iaith ar gael drwy'r gwahanol ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube. Da ni ar gael yn gyntaf ar am. Fyswn ni'n ddiolchgar iawn pas os chi'n rhannu'r newyddion da o lawenydd mawr am wybodaeth Yr Hen Iaith. Wrth unrhyw un all fod efo diddordeb. Diolch i Jerry. Diolch i Richard Martin sy'n trio cadw trefn arna ni yn draws iweryddol os di hwnna'n air. A non i weld chi'n ddian iawn. Hwyl am y tro. Hwyl fawr.